Yang coachee-nya sendiri ya kalo, mengarahkan aja coach-nya itu. Jadi ulun jadi apa dulu? Pian jadi coach dulu. Ulun jadi coach. Iya. Ulun jadi coachee-nya. Inggih, berarti apa ya? Kayak ulun dulu membuka lah. Coach, ulun coach lah. Inggih. Pertama, inggih, karena gantian. Ini waktunya sampai jam berapa, Bu? Kita separuh-separuh. Waktunya, Bu ai, 30 menit satu orang. Berarti jadi kita lima rencana, 20 pelaksanaan, lima evaluasi masing-masing. Bu, pian jadi coach, habis itu pian jadi coachee. Inggih, ini berarti dengan seadanya dulu kita, Bu ai. Inggih. Ulun dulu membuka lah. Ya, inggih. Terserah nanti masalahnya. Pokoknya kita mengalir seperti biasa aja. Inggih, inggih. Mengalir seperti biasa aja. Kisahnya apa ya, pian? Pian dari memberikan salam melawan ulun, menanyakan kabar, kayak itu dulu boleh. Ini skenario kah dulu boleh? Nah, ya, mengalir aja lah. Habis itu, misalnya, Bu, kira-kira apa topik yang kita bahas pada pertemuan hari ini? Assalamualaikum, Bu Rusmiati. Hari ini, ya, waalaikumsalam, ya. Ayo ja, Bu ai. Kita ngarannya latihan, nggih. Iya. Ada apa, Ibu Rusmiati, kita bertemu hari ini? Kira-kira ada yang akan kita bicarakan? Iya, Bu, saya lagi bingung terkait kegiatan kita. Ulun sebagai peserta CGP sama seperti Ibu, ulun merasakan jadwal ulun terlalu padat sehingga akhir-akhir ini banyak tugas yang kepepet hampir terbengkalai ulun kerjakan. Inggih, sama aja, Bu, sebenarnya kita ini sama-sama punya tugas negara yang harus dilaksanakan antara tugas sekolah, juga tugas di guru penggerak, juga tugas sebagai ibu rumah tangga. Nah, sebenarnya masalah yang pian hadapi itu intinya masalah tentang apa, Bu? Coba pian bisa jelaskan dengan lebih rinci lagi supaya kita bisa sama-sama mencari solusinya dan tujuan yang kita akan capai itu sama-sama, apa ya, masalah yang kita hadapi, pian hadapi, sama-sama dapat kita pecahkan nanti. Oke. Ini, Bu, saya ini terkendalanya begini, kalau di waktu jam kita bekerja kan, Bu, terutama ulun sebagai kepala sekolah, banyak sekali kegiatan-kegiatan yang kadang-kadang menyita waktu. Nah, selain itu, di sekolah ulun itu juga, apa, jaringan internetnya agak buruk. Nah, kalau di rumah ini, saya ini punya anak kecil, Bu ai, yang selalu mengganggu, kebiasaannya selalu mengganggu, ingin selalu dekat dengan ibunya. Nah, kadang-kadang kurang, apa ya, kurang paham, masih belum bisa diberi pengertian kalau ibunya nih lagi ada kegiatan yang penting dan sebagainya. Ini kadang-kadang harus, kalau tidur dan sebagainya, harus ditemani dulu, dan akhirnya saya sendiri pun ketiduran. Dan kadang-kadang LMS itu tidak terbuka, akhirnya, apa ya, saya tuh kepepetan kayaknya, kayak merasa terasa dikejar-kejar, mepet sekali baru selesai. Nah, ini menurut ulun sendiri menjadi masalah bagi ulun. Nah, menjadi masalah ulun sendiri kayak itu, Bu. Nggih. Jadi masalahnya pian, ulun identifikasi dulu lah, jaringan internet di sekolah pian itu agak lelet ya kalo, Bu, tadi. Kemudian kalau di rumah ya ada anak yang mengganggu otomatis gitu kan, Bu, intinya. Jadi kalau sebenarnya ulun tidak punya apa ya, solusi yang terbaik, cuma ulun bisa saja menyarankan bagaimana misalnya kalau pian itu gimana menurut pian bagusnya antara jaringan di internet di sekolahan memang nggak bisa di itu kan, Bu, nggak bisa diperbaiki. Nah, makanya ulun kadang berpikir, Bu, Inggih. Internet di sekolah itu kami cuman pakai voucher karena di sana kan tidak ada IndiHome atau apa jaringan yang ini masuk. Jadi kan itu cuman punya masyarakat. Nah, karena mungkin bagaimanalah jaringannya jadi tidak stabil. Jadi kalau ulun mengikuti atau membuka di sana kurang bersahabat jaringannya, Bu ai. Nah, jadi memang ada ulun pikirkan rencananya itu ulun memasang ini yang per bulan. Memang ada paket per bulan. Nah, kebetulan kemarin tuh ulun memang kada tahu itu ada paket per bulan. Ulun kira hanya pakai voucher-voucher itu aja. Dan kebetulan yang pemiliknya ini memberitahukan langsung bahwa dalam sebulan ini, dalam ini jar, ada bisa dipasang yang paket per bulan dan bisa jua ditingkatkan jar, menjadi apa, kecepatannya itu sekian Mbps. Nah, minimal lah 10 Mbps ya. Nah, jar ulun kan, ini nih kayaknya bagus jua nih. Menurut ulun nih bagus jua nih. Kena ulun pasang gitu. Cuman sementara ini ulun belum bepandiran dengan kawan-kawan jua pula karena sekolah ini kan bukan milik ulun pribadi. Nah, harus kesepakatan bersama dan dari keuangannya juga dari mana untuk pembayarannya. Nah, itu pang ulun pikir-pikir tadi tuh, mencari solusi. Jadi ulun bingung sampai elaborasi kemarin tuh ulun, Bu ai, kehilang, ulun kada bisa buka kamera. Masalahnya kan jaringan di sana kada bisa kaitu, kada bisa, kada stabil. Nah, itu yang menurut ulun bermasalah. Tapi kalau Kalau di rumah baik ya, Bu? Inggih, kalau di rumah pun memang ada jua, Bu ai, kadang-kadang. Nah, kadang-kadang ada, cuman jarang sekali. Kayak tadi memang ada sedikit gangguan, cuman sebentar aja. Nah, itu yang bagi menurut ulun, bagi permasalahan ulun yang pertama, Bu lah, menurut ulun. Cuman yang ulun memang kada bisa atasi ini sebuting, Bu ai. Satu, yang untuk sementara ini yang masih kalau ulun pulang ke rumah kan jaringan memang bagus gitu. Baik, nggih. Ya, baik. Tapi kadang-kadang kalau ada anak ulun yang masih anu apa, rawa-riwi di depan laptop ulun nih, nah, kadang-kadang tidak paham dengan apa yang ulun lakukan. Nah, ini menurut ulun permasalahan jua pang, Bu ai. Kadang ulun buka speaker, anak seteriak-teriak dan sebagainya. Kadang-kadang mengagetkan ulun dan macam-macam, Bu lah. Jadi itu juga permasalahan. Ya tadi, menurut ulun, kayak apa lah jar ulun nih mengatasi semuanya, apalagi LMS yang menumpuk kadang-kadang masih minta kalau malam, kalau kita waktunya terbatas pula, apalagi buliknya sudah kelandungan kayak itu, kesorean kita bulik. Nah, habis itu sebentar kegiatan ini itu sudah menjelang malam hari, kita mengisi LMS itu cuman bisa di malam hari. Nah, Iya, sama ulun. Iya, permasalahan ulun ini, Bu ai, kalau anak ulun masih bangun, masih bangun ini ya sedikit mengganggu lah menurut ulun sedikit. Nah, jadi kalau sudah mengganggu, mintanya minta ditidurkan nih, harus anak ulun nih mempunyai kebiasaan buruk, Bu ai. Kebiasaan buruk ini kalau tidur itu harus ditampuk kayak orang bahari. Nah, itu Bu ai, ditampuk, ditapuk anu pantatnya tuh, Bu. Iya. Makanya tertidur. Nah, kadang-kadang ulun yang kelelahan, ulun yang tertidur. Ini yang menjadi masalah bagi ulun. Yang mendongeng duluan, kadang-kadang ulun kayak itu jua waktu, tapi waktunya masih semalam itu, masih agak kecil tuh, kalau ulun kisahnya supaya cepat tidur lah, kan sudah baca surat-surat pendek, baca doa mau tidur, terus terakhirnya ulun dongengkan. Nah, ulun dongengkan itu dia tuh kada bobok-bobok, Bu ai, kada guring-guring. Nah, malah mamanya teguring. Jadi kata-kata mamanya bisa layau, mendongeng sambil layau, dongengannya ke tukang bakso, dongeng kancil sampai kancilnya makan bakso. Lucunya tetawa anak ulun. Itu tapi kemarin, nah, udah agak besar nih, kada mau lagi guring sama ulun, sama abahnya guring intinya. Jadi ulun nih agak relatif aman sih. Tapi kalau pian ya mungkin Ya kaya apa baiknya lah, Bu, misalnya terpaksa ai malam kaya ulun. Malam jua sebenarnya kan gawian banyak, Bu. Sekolahan terbatas kan waktunya, juga di sekolahan banyak, kada kawa ulun menggawi di sekolahan. Mungkin sama ai lawan pian. Ribut, Bu, misalnya kaya kita kan ulun ada jam kosong misalnya kaya agama atau pak olahraga lah. Sebenarnya kosong sih, kada mengajar. Cuma kalau ulun mengerjakan lah internet itu di kantor aja yang bisa, Bu ai. Kalau di perpustakaan jauh, kada kawa, sinyalnya tuh pagat-pagat itu. Ibaratnya tuh ulun tuh fokusnya di rumah, di sekolahan kada bisa. Jadi di sekolahan tuh ulun khusus untuk mengajar aja, fokus. Kada pernah ulun ngerjakan di sekolahan. Jadi pas pulang pang, bulik sekolah ke pasar dulu mencari apa tuh bahan-bahan untuk makanan. Kalau Bu, pasti sudah dipikirakan tuh makan apa kaina. Kadang-kadang selama guru penggerak nih ulun jarang masak, ya beli yang sudah jadi gitu. Kadang-kadang karena kerepotan lah kita lah, handak cepat, salah lapar sudah, Bu. Jadi kaya itu lah, ulun jua malam menggawi tugas sama aja kayaknya pian, walaupun ulun kada beisi anak halus leh, anak sudah agak ganal, tapi ya tetap memerlukan kaya kasih sayang mamanya, kaya perhatian. Tapi kadang-kadang yang berbagi sama abahnya, tahu aja nih sudah dipadahi. Ya, misalnya mama mau Zoom lah, mau anu nih Google Meet itu, dipadahinya tahu aja sudah, Bu ai, sekarang tuh ngerti itu. Ih, mama lagi Zoom lah nih. Jangan diganggu mama, nanti sama papa aja tuh belajar ngaji gitu. Kada kawa ulun serahkan abahnya. Amun kaya pian, kaya apa kira-kira amun abahnya anu lah, apa aur kah, kada, atau misalnya ada nininya kah? Nah, jadi Bu lah, kalau laki ulun ini kan, Bu, sip-sipan, Bu lah, kerjanya sip-sipan. Nah, kadang-kadang siang, pagi, dan malam. Jadi yang masalah bagi ulun itu apabila kareda salah satu dari kami. Nah, masalah salah satu dari kami karena kebanyakan dinas malam gitu, Bu. Ada dinas-dinas malamnya. Jadi itu yang masalah bagi ulun. Jadi Bu ai, karena kami kadang-kadang berdua aja, nah jadi ulun menunggu inya tidur, makanya kadang-kadang LMS tuh ya tegawinya jam-jam landung malam. Nah, kalau sungsung itu pasti ada yang menemani dulu. Itu pang, Bu ai. Inggih, berarti solusinya sama pun ulun kaya itu. Ulun solusinya juga sama, Bu ai. Misalnya kerjaan ini kada bisa dihandle di sekolahan, bulik sekolah itu aur jua kerjaan rumah tangga yang lain, terpaksa ulun malam kadang-kadang sampai landung malam atau misalnya ulun sudah capek banget tuh guring dulu, Bu. Kena membel ulun. Jadi sudah ada ibaratnya kaya otak kita tuh dicas dulu lah, istirahat sebentar, bangun lagi malam sampai pagi itu ngerjakan tugas gitu, Bu. Tapi ulun tidur dulu, Bu, kaya gitu. Jadi hilang yang penat yang tadi tuh. Kayaknya kalau sudah kada kawa berpikir lagi, kada kawa jua, Bu ai, digawi. Ulun kadang-kadang pusing jua. Minum obat tetap am pusing, karena pusingnya lain, pusing sakit dengan pusing ini. Bawa guring aja dulu, bawa istirahat. Kalau ulun pang solusinya kaya gitu. Kalau pian mungkin bisa ai jua kaya apa, kaya itu nah, ulun kaya gitu. Kaya jar ulun kan, ulun berpikir tadi satu rasanya berpikir rasa handak memasang internet tadi di sekolahan. Inggih, nah ya itu solusi. Yang internet yang satu bulan tadi, Bu, bukan yang kami biasanya tiap hari beli voucher untuk siswa, untuk guru. Jadi ujar ulun, ini alangkah baiknya nukar yang kecepatannya dinaikkan, anu apa, memasang yang kecepatannya dinaikkan, sehingga jar ulun, ulun nih kada terbengkalai menunggu malam. Kadang-kadang ngantuk jua, Bu ai. Kada ngantuk kalau itu ulun lakuakan terus menerus, jar ulun. Menunggu inya tidur dulu. Iya. Habis itu jar ulun. Tapi kalau tugas yang anu pang, Bu, kan kaya kita misalnya sore malam kan harus tetap di rumah pian, kada kawa dihindari kalau, Bu, itu, kecuali yang tugas yang Ya, tugas LMS aja, LMS aja paling. Nah, ujar ulun kan kalau anak ulun nih, makanya anak ulun nih ulun anu, Bu ai, ulun coba-coba nih. Coba-coba ulun kalau inya masih belum tidur, ulun berikan, kemarin tuh ulun belikan mainan-mainan yang yang membuat inya aktif sendiri, Bu. Iya. Dan membuat yang macam-macam yang bisa dibentuk, dibikin ini, dibikin ini, yang anu kreativitas tuh, Bu. Iya. Jadi ulun pikir itu tuh jar ulun salah satu ulun berpikirnya, ini nih kalau mainan nih kayaknya nih ulun tukarakan mainan, hanyar semalam tuh berpikir tuh tukar mainan yang sifatnya memicu kreativitas di atas 3 tahun, kan anak 4, biasanya 4 tahun tuh bisa sudah memainakan macam-macam, membentuk wadai, ini, itu. Jadi dari pasir, ini semua-semua, Bu ai, bermacam-macam. Ulun beli pang. Mudah-mudahan jar ulun ini menjadi solusi bagi ulun nih. Bila inya kada mau guring, ulun suruh mainan sendiri. Dikasih mainan itulah. Inggih. Karena kada mungkin kan jar ulun, apa, mengganggu atau menyuruh bapaknya kada piket kan kada mungkin, Bu, karena tugas kita. Iya. Inggih. Ya, kada mungkin. Jadi ada nininya kada? Pian masih Ulun semua orang tua ulun sudah meninggal, Bu. Meninggal. Inggih. Kemudian saudara ulun nih jauh-jauh, Bu ai. Ada yang di daerah Muara Uya satu, ada yang di Kalteng satu. Makanya keluarga dekat dan tetangga pun, Bu ai, kebetulan rumah ulun ini kan karena tetangga sebelah tidak ada kantor, depan kantor, samping juga kadada yang sebelah menyebelah tuh, Bu. Ibarat orang tuh nitip-nitip aja sebentar, kada yang dititipi, Bu ai. Oh, sama berarti ulun. Ulun mulai awal tuh berumah tangga, nininya nggak ada di sini semua. Meninggal sudah, orang tua dari abahnya tuh meninggal. Bapak sama mertua, bapak sama ibu mertua nggak ada. Kalau ulun sendiri nggak mungkin, karena orang tua ulun di Jogja jauh. Jadi ulun tuh apa-apa berdua lawan abahnya. Jadi kehilangan abahnya misalnya lagi sidin aur lah, misalnya kayak kerja apa, misalnya ada kerjaan jua yang kada kawa dianu, terpaksa ai ulun. Tapi sudah mahir, Bu, mulai dari awal dulu pernikahan sampai sekarang tuh terpisah sudah dari orang tua. Nah, jadi mahir sudah mandiri tuh apa-apa di-handle sendiri. Kayak itu tipe kayak kalang kabut aja jua. Akhirnya tahu-tahu ganal aja jua. Ada kerasaan. Ya itu tipe ulun. Ini guru penggerak nih sebenarnya asa kayak apa ya? Padahal ulun mulai dari angkatan 5 sudah, angkatan 5 tuh masih semangat dulu mendaftar. Angkatan berapa? Ketujuh kah itu? Tiga kali ulun yang terakhir nih kayak padahal sudah yang kayak udah capek, Bu, banyak, apalagi yang sistemnya yang dulu kan, dulu belum kita kayak PNS yang sekarang kan banyak yang online, e-kinerja, apa-apa. Dulu kan masih nyaman kalau, Bu. Dulu masih serba manual. Kalau akhirnya tugas-tugas kan harus hari ini kumpul, dinas kita tahu sendiri kan. Hari ini kerjakan besok. Apalagi ulun, Bu, rasa dikebut-kebut, rasa kayak apa kayak itu. Apalagi di sekolahan pian misalnya yang membantui pian ada lah, Bu, yang sebagai operator kah, tugas pian yang Kebetulan kini, Bu, lah, operator ulun kan baru. Nah, jadi operator ulun baru nih, apa bahasanya, kurang gercep, Bu. Kurang gercep. Sedangkan dinas pendidikan kita nih kan berbeda, mintanya selalu gercep. Jadi di tangan pian semua. Untuk mengatasi itu sebelumnya melakukan, kadang-kadang kalau ulun ada waktu, ulun lakukan dulu. Misalnya apa yang harus diisi apa, kalau inya sudah bedahulu mengisi, ulun jadi aman. Tapi kalau sudah lagi belum, ulun cek dulu, oh, ulun sudah bedahulu, kayak itu. Kalau ada ulun waktu. Jadi begantian supaya jangan apa, Bu, ada pengumuman. Nggih. Tertera nama seorang yang belum ini, belum ini. Nah, iya, jadi ulun kadang-kadang yang siaga jua, Bu ai. Nggih, tidak hanya mengandalkan operator gitu. Apalagi operator kami ini pemula, Bu. Tapi guru yang membantu misalnya di sekolahan pian ada lah, Bu? Guru yang kayak bisa jua kayak itu nah. Nggih, kalau guru yang membantu ada, Bu. Tapi untuk kayak ke masalah, kadang-kadang kalau masalah untuk pribadi ulun sendiri, ulun kada pernah, Bu, leh, apa, meminta bantuan yang secara apa kayak itu. Paling-paling ulun bertanya atau sharing, nah, kayak apa caranya ini. Nah, karena itu kan menyangkut pribadi ulun atau pekerjaan ulun sebagai kepala sekolah, itu otomatis ulun sendiri yang harus mengerjakan gitu. Kecuali ulun itu tidak bisa dan tidak mampu, baru ulun sharing. Inggih, bagus banget pang, pian sebagai kepala sekolah seperti itu. Sebenarnya kalau kepala sekolah idaman memang seperti itu pang. Kita selama pekerjaan itu punya kita, kita bisa kerjakan sendiri, kecuali konsultasi aja, ini kayak apa, tapi tetap kita kerjakan sendiri gitu. Nah, ini maghrib, Bu, pian mau sholat dulu kah? Kalau ulun nih kada sholat pang sebenarnya, tapi live dulu kah, kita apa, Bu, menghilang dulu kah? Gantian, Bu, masih ada sebentar kah? Ada masih? Enggak, anu, kita istirahat lima, kita istirahat dulu kah? Adan di wadah ulun, adan pang maghrib. Tapi ulun sebenarnya kada sholat pang, tapi pian kan handak sholat. Ulun pas, nggih. Istirahat dulu, nanti kita lanjutkan. Gimana? Ini bisa, Bu. Nggih, kita apa, tetap aja jangan ditutup kalo, tapi kita tinggalkan sebentar sholat pian. Nggih. Nggih, ya. Nanti masuk lagi setelah selesai sholat maghrib lah, setelah pian selesai, pian muncul di sini, ulun muncul juga. Nggih, ada tuh pemberitahuannya, Bu. Nggih, ya. Ayo kita keluaran, apa, tutup kamera dulu ya kalo, Bu. Nggih, nggih. Makasih banyak dulu, Bu. Nggih, nggih, kita lanjutkan lagi nantilah, ramai pembicaraan kita. Assalamualaikum. Salam, nggih. Masukan pulang, Bu. Bu, yang ini, yang berarti yang kedua ini gantian kalo, Bu? Inggih, berarti pian tadi kesimpulannya, kita kalau untuk besok tuh kan berarti sesuai dengan tujuan tadi sudah identifikasi, rencana aksi, tanggung jawabnya yang kayak apa, Bu, tanggung jawab? Berarti apa ya? Jadi gini. Tanggung jawab yang terakhir dulu, yang tanggung jawab pian terhadap permasalahan ini, misalnya pian memilih itu, resikonya gitu kah, Bu? Inggih. Ah, sebentar, Bu lah. Ulun mematikan ini dulu. Kada mendengar kan. Inggih. Kalau yang anu tadi sudah semua kayaknya tercapai alur ceritanya, tujuan, identifikasi, rencana, tinggal yang tanggung jawab itu. Oh, mungkin, Bu lah, ulun kayak nih. Dari rencana ulun tadi yang akan mencari, ya, memperbaiki lah dari permasalahan ulun ini, Bu lah. Nah, ini ulun akan coba lakukan, Bu ai. Iya. Oh, ya, coba lakukan ya dari hari ke depannya lah, Bu ai. Iya. Apa yang ulun rencanakan. Nah, satu persatu akan ulun selesaikan dari mulai permasalahan anak, permasalahan jaringan internet, supaya ulun jangan lagi keteteran dan ya agak apalah, kalau orang tuh handak ketinggalan tuh beririt bahasa orang tuh, Bu ai. Ulun mengerjakan tugas, ya ulun sadar-sadar aja pang. Oh, kayaknya ulun nih kadang bisa di awal, start di awal, tapi finishnya ya paling akhir kayak itu, Bu. Iya. Start awal tapi finish paling akhir. Nah, itu jadi permasalahan. Kadang-kadang ujar ulun nih, apa nih yang salah dari diri ulun nih? Kayak apa nih ulun memanage-nya supaya jalannya balance, kada menjadi pikiran ulun kayak itu, Bu. Semua jalan ya kalau, Bu. Inggih, ulun coba dari yang ulun pikirkan tadi, karena ulun punya mainan, ah, itu dulu ulun coba. Habis itu mencoba kayak apa menghilangkan kebiasaan-kebiasaan buruk dari anak ulun supaya tidurnya tuh lebih awal kayak itu, Bu. Iya. Supaya tidur lebih awal, maksud ulun gitu, jangannya sampai, mungkin ulun merubah polanya jua, Bu lah, merubah pola dari siang gitu. Membiasakan dari siang, jangan inya tidur di siang, malam bergadang. Iya. Itu coba jua Dibanyaki aktivitas siang ya kalau, Bu. Jadi malam itu sudah lelah. Itu ulun coba dan ulun jua mencoba sebagian-sebagian karena ulun lakukan itu di sekolah, Bu ai. Nah, mungkin menggawi-gawi tugas kayak Canva dan sebagainya tuh ya di sekolah lah, di waktu-waktu ulun luang kayak itu. Jadi itu pang harapan ulun supaya ulun nih jangan sampai keteteran. Iya. Ulun merasa banget, Bu ai, di awal-awal start itu ulun merasa keteteran, keteteran banget tuh pang. Jadi jar ulun ya mudah-mudahan ini menjadi solusi bagi ulun kenanya. Jadi jangan lagi ulun sampai keteteran kayak itu. Ya. Berarti kita misalnya anu cuma satu masalah lagi, kayak apa kita nih nanti merekam tuh atau kita bertanya kan nanti caranya gimana ya, terus terang ulun kada bisa lagi merekam nah. Picik yang mana nanti merekam ini, kita kan besok yang sesungguhnya misalnya boleh memilih lah, kita berdua aja, Bu, ya, cuma topik kita tentukan yang jangan terlalu pribadi kan, misal direkam kalau, jadi kita topik yang misalnya kayak mau naik pangkat kah, mau apa gitu. Kayak resmi ke di sekolahan. Supervisi kah, Bu? Kita mengarah ke supervisi akademik kah, Bu? Bisa ke situ, nggih. Masalah yang pembelajaran di kelas, misalnya kayak ulun nih misalnya. Kayak gitu. Curhat taman pian masalah anak di sekolahan, kayak cara mengatasinya kah, atau masalah PMM kah, masalah apa gitu. Nah, yang resmi agak ke sekolahan, kada terlalu pribadi. Tapi kalau ini latihan aja kada apa-apa kalau, nggih. Nggih, mungkin latihan ini memang direkam jua pang, Bu, lah. Inggih. Mungkin kita sebagai apa yo, bahan kita mengevaluasi pulang, Bu ai, apakah kita tadi yang ketinggalan, apa yang kurang dari ulun, apakah alur kita pas sudah, kayaknya itu pang, Bu lah. Nah, inggih. Bu, ulun catat dulu waktu, Bu lah. Inggih. Ulun catat dulu waktunya. Jadi setengah jam lagi kalau kita, Bu. Sampai jam 7.30. Gitu kah? 7. Kurang lebih sebelum 7.30 kan, karena ada apa, kayak refleksi kalau evaluasi. Nah, mungkin berarti ulun mulai pian pulang, Bu lah. Kita setumat sedikit aja dulu boleh di perencanaan sedikit kalau nya memang kepepet ya kalau, Bu. Iya. Pian ke topiknya apa, Bu, ke permasalahan pian, Bu? Berarti ganti pian yang jadi coachnya, ulun coachee. Ya kalah, ulun coacheenya. Inggih, sedikit, Bu, sebelum kita mulai, kita ke topik pian apa, Bu? Topik apa, tentang apa dulu, Bu? Ulun mau topik permasalahan di sekolahan, bebas aja kalau, Bu. Bebas aja. Latihan, latihan. Bentar, ulun menutup lawang. Inggih, sedikit-sedikit, Bu lah, kita sedikit-sedikit menuruti alur. Alur tadi kayak pian tadi pas Jepang sudah ada tujuan, ulun melihat tadi identifikasi sudah, rencana, tanggung jawab. Jadi kalau yang ulun ini masalah karir. Konsultasinya masalah karir. Inggih. Ceritanya ulun, nggih, ya, jadi ulun, Assalamualaikum, Bu Erma. Bagaimana kabarnya, Bu? Kurang terlalu, apa ya, Bu? Tidak terlalu bagus sih kabarnya. Ada sih permasalahan ulun, jadi ingin disampaikan sama Ibu. Nggih. Bu Erma, kira-kira apa topik yang kita bahas pada pertemuan hari ini, Bu? Dan kira-kira apa yang Ibu ingin dapatkan dari pertemuan kita hari ini? Pada pertemuan hari ini, saya sengaja ingin bertemu dengan Ibu karena ada permasalahan mengenai karir saya. Karir saya ini, pertama saya ingin membicarakan bagaimana berkonsultasi juga curhat istilahnya itu, atau berbagi pengalaman juga, berbagi apa ya, permasalahan supaya kita tuh sama-sama bisa mencari jalan solusinya. Mungkin Ibu bisa mengarahkan saya kepada jalan yang cocok gitu atau tujuan yang ingin saya capai secara baik gitu. Nah, tentang karir. Ya, masalah karir. Baik, Bu Erma. Tadi Ibu mengatakan mempunyai masalah di dalam karir ya, Bu. Nggih. Jadi kalau ulun boleh tahu, masalah apa, Bu? Secara, kalau diidentifikasi secara lebih terperinci lagi, masalah karir saya ini yang pertama adalah saya ini kan sudah lama menjadi seorang guru. Nggih. Ya, kalau dari angkatan sih sudah lama, 2007 sudah jadi CPN ulun. Terus yang sekolahan yang saya pernah, apa nih namanya, pernah saya lalui itu, dari pertama dari guru SLB, kemudian jadi guru di daerah yang agak pinggiran atau terpencil, kemudian sekarang sudah, apa nih, pindah ke tempat yang agak dekat dengan rumah dan agak terlalu kota sih, tapi ya lumayan lah aksesnya itu. Itu. Cuma yang di sini tuh sudah 12 tahun, Bu. Karena sudah 12 tahun, permasalahannya itu kemarin tuh ada pengangkatan jadi pengawas. Itu kan semua, waktu itu kan masih saya tuh pas kayak gini, pas liburan di Jogja, ditelepon dari pengawas juga, bapak pengawas dan kepala sekolah itu untuk melengkapi persyaratan. Saya bilang, saya sama suami dulu harus konsultasi, gini kan ini masalah karir dan masalah rumah tangga juga kan, misalnya kalau jadi pengawas gimana nanti kan itu pulang sore, terus tanggung jawabnya kan beda gitu kalau dengan guru. Terus kalau misalnya minta waktu sebentar, kada bisa langsung satu hari nih keputusan kan, Bu. Otomatis saya konsultasi sama bapaknya dulu, sama suami. Terus, "Oke," katanya. Terus lanjutkan aja, saya mendukung gitu. Ternyata sudah melengkapi berkas kan kemarin dari dinas tuh, ternyata semua yang calon pengawas tuh digagalkan. Gak jadi, ada kan kemarin, Bu? Nggih, nggih, Bu. Nggih. Gitu. Mungkin pian termasuk juga mungkin mendaftar calon pengawas kan? Ada, Bu ai, kebetulan. Ulun ini sebenarnya kada, bukan apa ya, kata, kalau dibilang tuh istilahnya tuh bukan orang yang pingin kayak gila jabatan tuh, kada. Ulun tuh biasa aja, kada kepingin yang terlalu itu, biasa menerima seperti apa adanya. Cuma karena kemarin sudah direkomendasikan, kan orang merekomendasikan itu berarti orang menganggap kita tuh mampu kalo, Bu, berarti ulun maju. Ternyata gagal itu. Udah tumbur aja ke mana-mana, ibaratnya orang tahu, oh ini mau ibu jadi pengawas ya, aku sebenarnya supan jua kayak gini nih, ditumburakan orang, soalnya kada jadi, maksudnya janganlah disebar-sebar dulu, nanti kalau sudah jadi oke lah kita. Ternyata nggak jadi. Terus yang kedua, setelah itu tuh ada yang baru lagi, apa kemarin tuh, pemetaan kepala sekolah. Nah, yang di Barabai kan di kabupaten kita ada kan, Bu, pemetaan kepala sekolah CKS yang pertama. Setelah calon pengawas gagal itu ada CKS, pemetaan CKS. Nah, pemetaan itu otomatis yang sudah daftar jadi pengawas itu dimasukkan ke pemetaan. Jadi ulun dipanggil. Oh, iya, iya. Nggih. Dipanggil ke Banjar untuk ke LPM, BPMP tuh. Untuk CKS tuh pemetaan. Jadi pemetaan itu lawan kawan-kawan yang buhan calon pengawas itu tuh pang, sama yang hanyar yang calon kepala sekolah memang mendaftar sebagai calon kepala sekolah. Sudah pemetaan, terus sampai sudah pemetaan itu ternyata gagal ulun malahan, malah kawan ulun yang kada bisa apa-apa, kayak satu kecamatan tuh yang ditinggal dua orang. Ayo bayangkan kan sadis banar kayak ulun ini, ibaratnya kalau ulun sih agak kecewa, tapi sedikit aja kecewa. Tapi kan dari keluarga, dari siapa kan, teman-teman sekolah tuh kayak, masa sih Ibu Irma kayak gitu, sudah ibaratnya rekod ulun ya, bukan ulun sombong pang, tapi memang ulun di kecamatan itu manutor, sudah sebagai apa-apakah, ibaratnya ya lumayan lah karir ulun di situ tuh. Ulun tuh sebenarnya nggak ingin jadi kayak terlalu tinggi gitu juga, tapi orang yang menyuruh, kan sudah disuruh kada jadi. Ayo asa disopanakan orang, kalau saanuan saalaman tuh ibaratnya ulun yang anu maka ditinggal ulun tuh nah, atau orang lobi-lobian kah mungkin di dinas itu, kada tahu pang masalah jalan belakang, tapi kada mau suudzon, kada mau berprasangka buruk ya kalo, Bu. Inggih. Terima apa adanya. Ya sudah, ulun jadi guru biasa, kawan ulun yang Inggih, inggih. Nah, dari pian tadi, Bu lah, permasalahan pian tadi yang pian hadapi nih, Bu lah. Menurut pian sendiri nih, menurut pian pribadi, pian pribadi itu maunya karir pian nih yang kayak apa dulu? Kita kan punya tujuan masing-masing, Bu lah. Nah, menurut pian sendiri nih, maunya karir pian nih yang kayak apa gitu? Sebenarnya kalau ulun tuh menjalani apa adanya, nggih, Bu. Jadi guru tuh nggak apa-apa, terus berkarir jadi guru tuh, jadi guru tuh memang dinikmati dan enak jadi guru itu, mengajar murid, kita menyampaikan ilmu. Kalau tugas kepala sekolah itu memang administrasi ya, tidak memegang murid tapi memanage guru-guru itu lebih lagi. Nah, kalau tugas pengawas tuh memanage buhan kepala sekolah dan sekolahan-sekolahan keliling, tugasnya kan seperti itu. Tapi satu hal yang membuat ulun yang agak kecewa sedikit, karena orang merekomendasikan ulun berdasarkan rekod atau kemampuan ulun yang di atas dibandingkan teman-teman satu kecamatan gitu nah. Jadi tetapi kenapa kalau memang ulun dicalonkan, kenapa ulun ditinggal? Itu yang membuat saya kecewa tuh itu, Bu. Kalau memang ulun sudah dijagokan tuh, ya oke gitu, langsung terus lanjut. Karena ulun merasa mampu. Kalau memang sudah ditunjuk dan oke, sudah siap, ibaratnya kada anu, siap lah. Ini kayak mentah lagi, Bu, ya, berarti tabulik gitu nah. Asa kada kecewa, ada kecewa juga. Tapi kembali lagi kepada diri kita juga pang. Rencana ulun gini, jadi setelah selesai ini pendidikan, ulun selesaikan dulu pendidikan. Karena 12 tahun itu sudah cukup menurut ulun, ulun jadi guru. Kan, bukan ulun tuh handak kayak gila karir, bukan seperti itu kan, tidak. Tapi kita kan sudah cukup 12 tahun mengabdi yang di sini, yang di sekolah sini, belum ditambah yang dulu. Terus berdasarkan apa ya, banyak pang prestasi yang ulun anukan sebagai guru apa, macam-macam ai sudah, guru berdedikasi juga, guru teladan apa tuh, guru inspiratif, inovatif, segala macam itu. Juga rasa ulun tuh pendidikan juga S2 sudah. Dari situ tuh kan ulun lanjut ai, tapi ulun sebenarnya kalau disuruh memilih, kata-kata dari kemarin kan jadi ada yang dari BPMP kemarin, Bu, sama Ibu Kabid kan, yang Ibu Dewi semalam tuh, kalau yang hanyar-hanyar ini mungkin bisa langsung jadi pengawas. Kalau ulun memilih, lebih baik jadi pengawas langsung. Karena sesuai dengan yang pertama, job. Ada ulun kalau kepala sekolah kayaknya lebih baik kada pang. Jadi guru biasa aja, kalau jadi pengawas oke. Kadang-kadang kayak apa ya? Langsung aja yang dari pertama, memang tujuan pertama itu. Yang pertama pengawas itu, Bu, disuruh orang di situ kan. Ulun lebih baik ke situ. Tapi jika kada kan kayak apa, Bu? Misalnya ulun lah 12 tahun sudah berkarir di sini. Dari tujuan pian pertama itu, Bu, lah, pian rencananya jadi pengawas. Nah, ada motivasi lah kayak itu. Tapi kan terkendala jar pian. Memang, Bu lah, kadang-kadang apa yang kita lakukan tuh tidak sesuai dengan harapan kita. Iya. Itu pastilah, semuanya ini kan kadang ada hikmah di balik itu. Kadang hari ini kita gagal di sini, belum tentu yang gagal di sini nih pastilah ada, Bu, ibaratnya hikmah yang dapat kita petik gagal di sini. Tapi belum, apa yang akan kita nanti nih mungkin lebih baik, Bu ai. Yang akan kita tuju ini mungkin lebih baik daripada yang tadi. Nah, jadi dari kegagalan itu, jadi menurut ulun langkah apa, Bu, yang pian persiapkan nih untuk pian dapat mencapai tujuan pian menjadi pengawas setelah mengikuti CGP ini? Ini, Bu ai, supaya jangan lagi sampai keteteran, ya, sampai yang ketinggalan kayak tadi. Karena malah banyak unsur-unsur yang sebenarnya tak terpikirkan oleh kita. Iya. Kita kadang-kadang, oh, ini kada mungkin, itu bisa jadi mungkin, Bu ai. Nah, itulah yang membuat kadang-kadang orang yang tidak berpikir di situ ketinggalan, Bu ai. Orang yang tidak mungkin, dia menjadi mungkin. Nah, jadi langkah apa supaya pian jangan sampai lagi hal yang pertama tadi terjadi dengan pian? Oke. Kalau ulun tuh sebenarnya dari awal sudah mempersiapkan lah, jadi pengawas itu sudah ada. Kan dikasih sama bapak pengawas kami juga untuk modal ini sebagai pengawas itu dikasih juknisnya. Apa-apa yang nanti dipelajari Ibu nanti kalau ada tes calon pengawas, terus sebagai pengawas itu apa-apa yang perlu dikerjakan, nanti tugas-tugasnya seperti ini, sudah semua pelajari semuanya, lengkap semalam tuh. Ternyata kayak nggak jadi, terus jadi CKS pulang. Kalau nah, CKS itu mungkin pertanyaannya memang agak sepele sih kemarin tuh, mungkin ulun salah jawab kah, atau tapi rasanya kalau misalnya ulun salah jawab lah, kenapa yang dari yang membuat ulun heran itu ada faktor di balik. Cuman, Bu lah, ini sedikit. Jawaban ulun tuh yang kayak sederhana aja sebenarnya. Semalam tuh pertanyaannya, gimana kalau mengatasi anak kecil yang jatuh? Dibawa ke UKS, diobati, itu jawabannya. Ternyata mungkin jawaban ulun tuh salah, tapi dari kesalahan itu mungkin yang dipertimbangkan itu kan sebenarnya kan tidak hanya pedas dari satu pertanyaan, Bu. Dari karir kita, kan kita punya anu, punya ini CV, kalau riwayat pengalaman, terus di sekolahan gimana, terus di kampus apa nih, di kecamatan gitu. Seharusnya itu kan pertimbangan dari pendidikan juga. Tapi itu yang nggak apa-apa masalah kemarin jar pian, Bu. Inggih, banyak yang junior kan, Bu, yang junior yang masuk. Nah, dari pemetaan kemarin, Bu ai, itu sebenarnya CKS kan berakhir di 2021, Bu lah. Nah, kemarin tuh pemetaan tuh 2022, Bu lah. Iya. Nah, itu hanya provinsi dan ulun pun menyaksikan istilahnya tidak terlalu ini, karena itu kan tidak ada sertifikat cakapnya, Bu, yang CKS yang dari kementerian itu, Bu. Nah, jadi kan itu masih bisa trik-trik tertentu orang untuk meloloskan diri. Nah, jadi pian juga punya trik kalau ini sudah CGP sudah lulus, trik-trik pian juga harus ini, terutama kan kalau sudah punya CGP ini kada bisa apa, sertifikat guru penggerak kan tidak bisa dipungkiri. Kalau dulu kan itu itu pemetaan-pemetaan yang hanya direkomendasikan oleh daerah kita, yang tidak menggunakan sertifikat cakap sebenarnya, Bu lah. Nah, itu hanya untuk mengatasi kekosongan menurut ulun. Tapi langkah-langkah yang pian ambil itu menurut ulun udah tepat. Pian umpat ini, umpat guru penggerak, ini merupakan SIM atau modal pian untuk ke jenjang berikutnya tuh, Bu ai. Karena SIM ini, inilah yang legal, maaf, legal sebenarnya. Karena mereka yang dari mungkin hikmahnya yang terdahulu dari pian, mereka tidak termotivasi untuk ikut guru penggerak karena sudah merasa aman. Padahal itu hanya satu periode. Nah, menurut ulun, Bu lah, ada hikmahnya di balik ini, kejadian ini, pian termotivasilah guru penggerak. Dengan guru penggerak nih, modal SIM pian ini yang benar-benar legal, Bu ai. Untuk ke sana. Nah, walaupun ulun kemarin pun, ulun punya SIM cakap, Bu lah. Nah, SIM cakap 2021, akan tetapi ulun tetap termotivasi untuk mengikuti guru penggerak nih, Bu ai. Nah, ulun sendiri, karena walaupun tidak ada ke depan yang ini, ya kita tidak tahulah perjalanan, Bu lah, perjalanan karir, tapi untuk sementara ulun ingin tahu ilmunya, kayak apa ulun cara mengimbaskannya ke sekolahan, mungkin kada jauh beda dengan pian. Nah, jadi jar pian dari nang pian sampaiakan lawan ulun, pas aja sudah, Bu ai, trik pian itu, trik pian untuk menjadi, meningkatkan karir dengan mengikuti guru penggerak nih dulu. Apalagi pian sudah mempelajari soal-soal yang istilahnya atau berkas-berkas yang perlu disiapkan untuk jadi pengawas, untuk mengikuti uji kompetensi kayaknya, Bu lah. Ya. Uji kompetensi. Itu jar ulun sudah luar biasa pian, apalagi pian sudah rancak menjadi apa yu, istilahnya pemateri lah, pemberi materi lah di KKG, di mana-mana, istilahnya kayak itu. Menurut ulun tuh modal pian sudah sangat cukup, Bu ai. Kemampuan public speaking pian sudah baik banget menurut ulun. Nah, jadi semangat pian tuh sudah menurut ulun luar biasa. Artinya kada down dari kegagalan yang pertama. Semangat pian di sini sudah tetap, apa, tetap membara. Jar ulun kan kegagalan itu kita ambil hikmahnya aja. Nah, pasti kan punya rencana yang lebih baik ya Allah kan. Inggih. Nah, Bu, kita langsung aja ke kesimpulan, Bu ai. Kesimpulan yang pian dapatkan dari hasil diskusi kita ini apa, Bu? Kesimpulannya jadinya saya ini berkonsultasi dengan pian masalah karir ini nantinya jadi kesimpulannya saya nanti mantap. Ibaratnya tuh tujuan yang pertama bukan jadi kepala sekolah sih, tapi meningkatkan karirnya itu langsung ke jenjang pengawas sesuai dengan tujuan yang pertama. Itu mantapnya. Kemudian yang kedua, langkah-langkah yang saya lakukan yang pertama yaitu ikut guru penggerak ini. Yang kedua nanti mungkin setelah ada informasi selesai kita lulus lah, nanti loka 7, terakhir kita wisudaan nih. Aduh. Itu mungkin saya berpikir nomor satu ya, mungkin kalau tidak, kalau ada kayak ini formasi lagi untuk calon pengawas itu mungkin masuk lagi. Ya kalau tidak ada mungkin, tapi saya ingin keluar dari situ dulu, yang ternyata saya ingin 12 tahun sudah di situ. Kemarin ditanya sama kepala dinas juga, siapa yang 12 tahun? Sudah sedang cukup mengabdi di situ, pingin pengalaman yang lain keluar dulu mungkin itu. Tapi kalau memang tidak jadi pengawas atau tidak jadi kepala sekolah tuh, saya sudah berdasarkan pengalaman yang kemarin tuh, artinya Allah itu menjadikan kita tuh sebagai ini, itu sudah ditentukan takdir, karena kita tidak bisa menolak takdir, kan kita sudah berusaha semaksimal mungkin. Mungkin Allah menakdirkan kita tetap jadi guru tuh karena mungkin kalau ibu jadi pengawas, mungkin ibu nanti akan terlalu banyak pikiran atau mungkin stres jadinya gitu, tidak bisa menanggung. Itu kan Allah tuh sudah punya rencana yang lain yang lebih baik untuk kita. Kita aja yang tidak tahu. Jadi kita sekedar menjalankan apa ya skenario yang Allah berikan, kita sudah berusaha, ya sudah kalau memang jalannya seperti itu. Tapi memang kalau segi manusia kecewa itu pasti ada ya kan, Bu? Seperti kegagalan guru penggerak ulun sampai yang level 5 itu kemarin, yang level 5, yang guru penggerak angkatan kelima tuh sudah sampai level wawancara, Bu, sudah good katanya, "Ibu mantap jadi guru penggerak," katanya kayak gitu. Pokoknya siap, Bu, gitu. Ternyata nggak lulus. Aduh, kadang lucu banget ya. Aduh. Kadang tidak seperti yang kita bayangkan, kita sudah sempurna, tetapi mungkin dari apakah penilaian orang, kita kan lain-lain, beda orang, beda persepsi pandangan terhadap jawaban kita. Nah, jadi jar ulun, Bu ai, ulun nih juga punya seperti pian. Ulun sampai wasit nasional pernah. Tapi ada pernah ulun tidak diloloskan karena sesuatu yang bukan dari nilai akademik, tetapi dari hal dari dalam yang bisa terjadi, yang kita anggap itu tidak mungkin terjadi. Faktor X itu nah. Iya. Masih banyak. Jadi ulun, tapi ulun tetap semangat, Bu ai. Tetapi akhirnya membawa berkah bagi kita. Iya. Jadi semangat terus, Bu ai. Inggih, jadi ulun pokoknya sekarang tuh kan lebih dewasa dari pembelajaran, dari pengalaman-pengalaman yang ulun peroleh, bahwa jalan yang kita tempuh itu harus kita jalani sesuai dengan takdir Tuhan. Betul. Yang penting kita menjalankan skenario aja. Kita sudah berusaha, ternyata Allah mentakdirkan kita tetap seperti itu, berarti Allah punya skenario yang lebih baik dan punya rencana yang terbaik buat kita. Itulah. Betul, Bu ai. Iya. Alhamdulillah, Bu lah. Nggih, pian tetap semangat gitu. Ulun salut dengan semangat pian. Nah, pokoknya jangan sampai kendor lagi tuntung CGP. Nah, baru ibaratnya melakukan langkah-langkah lagi untuk selanjutnya. Iya. Mohon maaf Bapak dan Ibu, ya, sama-sama. Kita bisa kembali ke main room. Kan lupa waktu, Ibu. Nggih, Pak. Inggih. Ya, boleh, silahkan untuk kembali ke main room. Akhiri, Bu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita keluaran, Bu. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi.